ready stock. Innova Reborn Venturer 2021 Matic diesel. Kondisi cakep bos, bodi berkilau, tangan pertama dari baru. Bodi full mulus, full kaleng. Nopol BG pajak hidup. Venturer diesel Matic itu sedikit langka ya bos, agak susah carinya bos. Di Samudra Auto kita ready 1 unit. Jadi bagi yang berminat boleh mampir langsung ke Samudra Auto. Kita terima tukar tambah juga bos. Kondisinya cakep ya. Yang mau mudik lebaran, siap mudik lebaran. Captain seat. Oke. Sampai ketemu di samudra selanjutnya. Bye bye bosku.